Ya Wiper Patriotic Front, Mweshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka nigo bono arure okoboria gochia ase abanainchi anene mono abasae koira ribaga riogotumeka omoroberio oiga ochakigwe nekiombe keria getenderete chimbebe na obochori iga Kenya kia IEBC giokorikia abake chikura abayia ase obonge ase atebire eyeiga nere ere buna enchera eyemo yogochia koenekia nkorenta bare amaonchoreria ase oborai ase obochori obonene bore bosio. Mosike Kalonzo nigo arenge koyakwana iga ase okoumerana okwo aenekia ase ekaunti ya Machakos na egati y'ababwatani bamwabo ase ensemo eria y'okoamereria eserekari bosio bw'etaro yabo y'amatuko atano eyio ekageire koenekiwa ase ensemo ya Ukambani, ekaunti ya Machakos, Makueni amo neria Kitui. Tunafurahi kwamba mnatukaribisha Masaku na kuelekea upande wa Makueni na kisha baadaye Kitui. We are honored to receive our visitors today. Na kwa hivyo our main agenda ni kuhimiza watu wetu wachukue kura. Kura imeanzishwa kulingana na shirika la tume ya IEBC kuanzia jana. Kwa hivyo tunawahimiza wote ambao wamefikisha miaka 18 wenye silaha watakayoitumia kupiga William Ruto risasi kwa mguu ni hiyo inaitwa kura yako. Hautapigwa ukitumia silaha ingine, kwa sababu yeye mwenyewe alisema mupigwe risasi. Kwa hivyo ni shughuli muhimu zaidi. Tumeanza huku sasa, seme come out, come out and take your vote. Kuna wengine wanapotesha akili za watu eh? Watu wanatumia propaganda za ajabu. Moja nimesikia asubuhi ni kwamba ukichukua kura automatically unampigia Ruto, ndio watu wasije kuchukua kura zao. Uongo kama huo tuachane, tuepuke kabisa na watu kura. That's the main thing. Asante.